Ddu d ṭṭaleb ad teɣreḍ, ddu d ameksa ad tekseḍ. Wagi d awal, ɣur-s azal d lmeɛna meqqren. Amdan di tudert-is, labudd fell-as ad yextar wid ukud ara yeddukel, wid ukud ara yelḥu. A gma, a weltma, ḍfer win ɣur ad d-taǧweḍ lefhama d ṣṣenɛa d tmussni ara k-ibeddlen tamuɣli-k ɣer wayen iwenɛen. Ddu, ddu, ɛacer, ɛacer wid meqqren. Ad d-tawiḍ aẓar n lḥirfa. Ḍfer win iḥemmlen tudert, yesɛan les objectifs, iḥar ad ten-yexdem, win igan azal i lweqt. Beɛd-ik, beɛd-ik yir ccetla, beɛd-ik i win yettruẓun ifadden, yeqqaren kan: "Awah, d lmuḥal, ṭaxer-ak a weldi, bezzaf." Bezzaf tettarguḍ. Ṭaxer-ik, ṭaxer-ik akk i wid i k-yettarran ar deffir neɣ ar iɣimi. Dhu-d, dhu-d di teɛrurt-ik, ɛass iman-ik, ad tifeḍ tizyiwin-ik, ad ǧǧuǧgen wussan-ik. Acu? Sser-ik d leqdic-ik, mḍel-it. Mḍel-it di ddeɛwat-ik ar Ṛebbi ɛzizen i k-id-ixelqen. Sser-ik neɣ lhemm-ik neɣ ayen akk i k-iceɣben di tudert, ḥekku-t kan d Ṛebbi-inek ɛzizen i k-id-ixelqen. Ur ttak laman i yiwen. Akken i s-yehwa i d-yusa, akken i s-yehwa yella. Ɣer taggara, ilaq ad teḥṣuḍ, ili-k seg widak-nni d-yeqqaren xedmeɣ, mačči seg widak-nni d-yeqqaren ad xedmeɣ. Lmeɛna-s meqqer.